Tov, erev tov, erev tov le kulam. Sopi u le nao, nu le pa, pi le pu jouse. Imasang uva Rosh Hashanah masang Sabbath ni bou um tan, hiche a hi tilkhouna Rosh Hashanah dinga, Rosh Hashanah toh Yom Kippur, imasang uva Rosh Hashanah toh Yom Kippur ahi, hiche teni a hi Judgment Day a ilut diu ahitan, hiche judgment hi, judgment kiti hi leiset chunga dinga Pathen in mihem jouse, leiset mihem jouse thu atan nikho hintin, hiche thu atan nikho dinim, Ma'arekhet shel dinim kiti intin, Tur lekhabu in ipi ti asei em tia ahile hiche dinim, hiche thutanna a kona ontholna thei ding le, akhao lama kitan louva, anem lama kitanna thei dinga hi ipi ngai em tile, miracle angai e ti chu. Nes angai e ti chu. Miracle angai intin hiche miracle na dinga chu, kedei lekabel nes, ipi ngai em. Hitobanga thutan nikho, thutan loupi nikho chu ipi ti ipalgal kai thei diu ham iti ahile, miracle angai e ti chu. Hiche miracle mu theina dinga chu ipi ngai em, lawyer hoitah nei ngai e ti chu. Lawyer hoitah, eidinpi thei ding, vantil eidinpi thei ding lawyer hoitah nei ngai e ti chu. Hiche lawyer hoitah neina dinga chu ipi bol ngai em? La'asok ba'Torah, Torah a kisahboi ding. Talmud Yerushalmi in, kol chafetzecha lo yosvu ba. Kol mila shelomed Torah, Torah thucheng ijildoh jouseu, Torah thucheng tu Sabbath toh, tu Sabbath hung lhung ding toh, akit Sabbath, hiche teni kikah a Torah a ikisahboi uva, Torah thucheng iseidoh ho jouseu hi Taryag mitzvot, 613 mitzvot toh kijoinna, kijopmatna nei soh kei ahi ti chu. Hichen geiya chu Torah hi loupi ahi ti chu. Hiche Sabbath ni seh seh inei tau, Rosh Hashanah lhun masanga Sabbath ni seh seh. Hiche teni hi nangin advantage nalah ngai. Rosh Hashanah ni tengle nathu ahi ding dol tah hoilama kitan theina dinga, miracle namu theina dinga, hiche Sabbath teni hi miss go hih inlang, nikho danga, Sabbath danga chu na imut mut jing ahile, hitu Sabbath beh hin imu hih inlang, Sabbath lhung keiyin Torah sim inlang, Chamisha Chumshei Torah sim inlang, Bible sim inlang, Halakha bu nanei lou ahile Bible sim inlang, Halakha nanei ahile Sabbath Halakha hoitah in jil inlang, Sabbath ni seh seh inei tauve, sopite ho. Imasang uva Rosh Hashanah masanga Sabbath ni seh seh inei tau, tukum a dinga Sabbath achaina hita tu Sabbath hi. Rabbi Yechezkel Levinstein kitipa in ipi ti asei em? Tu Sabbath hi lavah inlang, lalut vah inlang, lhah gei in ti chu. Lhadoh gei in. Chukit jongle hiche Sabbath nikho a hi na imut sulhom deu inlang, yoter lilmod. Na thil jil, na Halakha jil, na shiur ngai sutam jon. Na kikhopna sutam jon. Na taona sutam jon. Achuti ahile, Rosh Hashanah ni tengle, nes namu ding ahi ti chu. Miracle namu ding ahi ti chu. Lawyer hoitah nanei ding ahi ti chu. Ben Ish Chai in ipi ti asei em, kol sha'at limud Torah beshabbat. Sabbath nia Ben Ish Chai in Sabbath nia Torah jil kiti hi, kol sha'a, pungkal khat jeng jong Sabbath nia Torah jil kiti hi, nikho danga shaveh le'elef sha'ot. Nikho danga dinga pungkal 1000 nasim sanga Sabbath nia pungkal khat hijeng jong najil chu loupi jo nalai ahi ti chu. Hijeh a chu Sabbath lhung keiyin imu louvin Torah sim nilhum kei inlang, shiur ngai nilhum kei inlang, kikhom nilhum kei inlang, taona mang nilhum kei le chun, ichan geiyin mitzvah nabol doh tadem. Ichan gei Torah simdoh nahi tadem, nikho dang timing toh hi hung hisap ding hile. Yaarot Dvash kitipa in. Tuchung parasha hi Parashat Ki Tavo, 2020. Hiche a hi, hiche masanga chu, tua parasha toh kijopmat paipai hintin tua isei diu ho jong hi Yaarot Dvash in ipi ti asei em, Mishnah Berurah. Mishnah Berurah Hakdama. Athumakai a chu ipi ti asei em tile, kol mi sheshomer Shabbat kehilchato, afilu kedor enosh. Koi tabang Sabbath ahi ding dol tah, Halakha dungjui tah manga chu, Enosh khanga Avodah Zarah, milim semthu ho ho tabang hijeng jongle kingaidam ding ahi ti chu. Bishvil kehilchato tzarik lilmod. Halakha hi dingdol tah a juina thei dinga chu halakha het ngai, halakha jil ngai, halakha het angai e ti chu. Achuti ahile nahet lou a, najil lou ahile ba iti nahet ding ham, najil ngai e chu. Yarot Dvash in ipi ti asei em. Mi khat chun Sabbath, Hilkhot Sabbath ajil lou ahile apalkeh ding hetsa ahi ti chu. Apalkeh teitei ding ahi ti chu. Chujeh a chu Sabbath halakha hi gel poimo ngai intin, gel khoh ngai intin, Sabbath hi eiho dinga ima jouse u hintin. Chukit jongle tuchung Sabbath hi, Sabbath Rabbi Yechezkel Levinstein in asei banga chu, tuchung Sabbath toh Sabbath kit hi matah a lalut ding, geitah a lhah ding. Ajeh chu ipi ham itile, nikho jouse in koppi anei u. Sunday in Monday toh kikop ta, Tuesday to Wednesday, Thursday to Friday, Saturday in koppi anei lou. Achuti phat na Saturday, Sabbath ni hi anopmo asa in Pathen koma kiphin ahile Pathen in Am Israel te ape ti chu. Chujeh a chu nangin jong Sabbath nikho chu naloupi bol a, nalahlut vah a, nalhahdoh gei ahile Sabbath sao nasuhsao e chu. Sabbath nasuhsao laisea chu Sabbath a dinga hi akoppi ihi jeh uva chu ama tailou eipanpi thei ding umpoi ti chu Rosh Hashanah ni tengle. Chujeh a chu Sabbath lahlut vah ding, lhah gei ding. Yarot Dvash in asei banga chu, אפשר ללמוד גם בסעודה, כל סעודה, סעודה le ראשון, שני, שלישי, רביעי inei u, Sabbath ni a seuda. Hiche ho jouse lah a chu Sabbath seuda seh le halakha ni ni ham, thum thum ham jil in lang. Ajil pat nailou nahi ahile, tu Sabbath gei a ana bol khalou nahi ahile, tu Sabbath a pat in bol in lang, Sabbath seh le halakha ni ni, Sabbath seh katin, an neh seh le, nilhah an, jingkah an, seuda shlishi. Seuda shlishi, seuda seh le chun, halakha ni ni thum thum beh jil in lang, ahilou ahi jongle, ana jil jingsa, ana bol jingsa nahi ta le, hap be in lang, thum bou ana jil nahi le tun, tuni a pat in, tu Sabbath a pat nga jil in lang, nga bol pan in lang. Ahilou ahi jong Parashat Hashavua, sim kilhah uvin lang. Khat in Aliyah Rishon sim uvin lang, khat Aliyah Sheni sim uvin lang, kilhah le uvin lang ti chun. Chuti ahile chun, Sabbath ni, Rosh Hashanah hung lhung, Rosh Hashanah ni tengle chun, loi rohei tah na kisem ahi ti chu. Ipi asei diu a Sabbath ni, Sabbath nalahlut vah, Sabbath nalhah gei ahi jeh a chu, naloupi bol tin ahi chu. Naloupi bol ahi tah jeh a chu Sabbath in nahung dinpi ding ahi ti chu Rosh Hashanah ni tengle. I Parashat Ki Tavo. Parashat Ki Tavo hi ipi a kipan ham iti ahile Bikurim, Mitzvat Bikurim. Gamasa, gamasa Pathen koma hin choi ding. Mi khat chun ahon lei a pri theiga louga amu ahile, ahoitah amu ahile, hung ga masa penpen, aphung agavet ahile, atheiga phung agavet ahile, aga masa penpen agamudoh ahi chu. Amu intin, siman abol ding, sign abol ding, amelchihna abol ding intin, ti chu, Bishvil Bikurim, hiche hi Bikurim a ding ahi, tia, sign aga, melchihna akoi ding ahi ti chu. Chukit jongle hiche Bikurim hi lou bol te a ding bou hilou hintin, lou bol te a ding bou hilou, lou bol lou pa, nahon, in nei a, a inkom, ahon a, thingphung ni keh, thingphung ni a pat a chunglam sese. Ho chu, aga neh thei thingphung ni a kona chunglam sese chu Bikurim hin choi ngai hintin. צריך להביא minimum שתי עצים. Thingphung ni. Thingphung ni ho jong chu agamga sagi ho bou. Agamga sagi ho chunga bou hung kichoi. Agamga sagi tailou ho chu phung ijat nei jongle chun choi ngailou. המביא ביכורים, שומע בת קול, כן תזכה לשנה הבאה. Tunlhah i dinpi diu chu, i topic diu chu hi ahile, שומע בת קול, koitabang Bikurim hin choi a, ga masa Pathen a dinga Jerusalem a hin choi a chu, בת קול ajah ding ahi ti chu, בת קול chu vana pat a ogit. Ipi ti hung kisei ding ham, vana pat a ogit chun. כן תזכה לשנה הבאה. Tukum a nan choi bangin, kum kit jongle hin choi kit in. להתראות. Tukum a nan choi bang banga, kum kit jongle nan choi ding ahi, tia hi בת קול ahung gingin, phatthei ahin boh ji ti chu, Bikurim hin choi ho chu. Ipi ham aloupina. Mitzvah Bikurim chu ipi ham aloupina. Pathen in hiche Mitzvah Bikurim jal a hi leiset asem ahi ti chu. Pathen in leiset avetna ahile, hiche Mitzvah Bikurim jal a hi leiset asem ahi ti chu. Reshit bara, Bereshit bara Elokim et hashamayim, Bereshit na chu veleu chun. Bereshit ati pa chu ipi ham iti ahile, Bikurim, Mitzvah Bikurim kiseina ahi ti chu. Ahivang Chachamim adang khat in Israel kiseina ahi ati kit u chu. Mi tamtah in ipi jeh a leiset kisem lou ham ti hi gel ahile, Brit Milah jeh iti maithei u, Sabbath jeh iti maithei u. Ahivanga Chachamim te in ipi asei uvam. Abul til in ati pa chun, Mitzvah Bikurim jeh a leiset kisem lou ahi ti chu. Ipi ati ahile Mitzvah Bikurim jeh a leiset kisem lou thei ham. Ramban in Mitzvah Bikurim chungchang chu ipi ti asei em ti ahile, mihem lungsunga kithupisahna umlouna dinga, ajeh chu agam a nahung chenlut teng uleh, lou nanbol diu, hon nanbol diu, in nanei diu, in nankichohdoh diu, hiche ho jouse chu nangho in nathao, nangho thahat jal a nakiboldoh u. Thing natu jong chu, hon nabol jong chu, nang thahat jeh le nang fel jeh a nakiboldoh dan a nahung kigel khah louna diuvin atia, Bikurim mitzvah hung kikoi ahi ti chu. Hiche chun ipi avetsah ham tile aneitu khat aume tin ahi chu. Nang pan jal hilouvin, nang pan hat jal hilouvin, Pathen in ga hen ati jeh a ga ahi ti chu. Chujeh a chu, Alshech HaKadosh in ipi ti asei em. Mitzvah Bikurim hin kihilna phatah khat eipeh uvin tin, hiche kihilna chu ipi ham ti ahile, mi khat in nan kithopi chu thil neocha hihen lang, alen hihen lang, aneocha hijongle, seikham hijongle, haimil hih in ti chu. Gratitude. Min ichunga thilpha abol ahile haimil lou ding ahi ti chu, tonsot na. Neocha hijongle, hiujang tep hijeng jongle, nan kithopina chu nahaimil lou ding ahi ti chu. Achunga thilpha nabol bol jing ding ahi ti chu. Ahile tun, Mitzvah Bikurim hin choina dinga chu alhangpi a chu, thingphung natu ahile, theiga phung natu ahile, kum 3 sung naneh thei lou ding, Orla kitin tin, akum lina chu Neta Revai kitin tin, akum lina tengna chun Jerusalem a nan choi a, Jerusalem a nahung neh ding ahi ti chu. Ahile tun Mitzvah Bikurim chu, Mishnah Masechet Bikurim in ipi ti asei em iti ahile, mi haosapa in, hiche Bikurim ahin choi teng leu hin, mi haosa te ho hin, sana lheng, sana basket in ahin choi jiuve ti chu. Bel hoitah, lheng hoitah in ahin choi uvin, hiti chun Kohen pan jong ala in, athei u chu abuh lhah peh in, akikoi, athei u akoi in, abel u, asana bel u chu anungpeh kit ji ti chu. Ahivang mi vaichapa in, mi genthei te ho in ahile, pocha ahin choi jiu ahi chu. Changpol pocha ham, ipi pocha ham kahepoi. Hiche pocha ho a chu thei ahin dom uva ahin choi jiu. Mi vaichapa a chu apocha pumpum in Kohen pan akoi den ji ati chu. Mi haosapa anungpeh ji a, mi vaichapa a anungpeh ngailou. Iti dan ham ti chu. Chachamim ten asei uva ahile, ipi jeh ham iti ahile, mi haosapa chun ahile, langkhat kit na. Kohen pa in, tukum a nahaosat bangin, kum kit jongle hung haosa kit inlang, hung vangpha kit in, ti vetsahna dinga chu, asana lheng chu anungpeh ahi ti chu. Kum kit jongle hung kit in, tina ahi ti chu. Mi vaichapa a pocha chu ipi jeh a koi den pi ham iti ahile, tukum nagentheina, pocha banga nagentheina pa hi, kei koma dalha tan lang kum kit le vang ti sanga hoijo in, pocha sanga hoijo in, hung in, hung kit tan. Pocha sanga hoijo a hung kit theina dinga chu, tukum a avaichatna pocha pa chu akoi den pi ahi ti chu, nungpeh lou ahi ti chu. Langkhat kit na chu, chombe le a Chachamim ten, chombe a sei kit uvin tin, ipi ti sei kit uvam ti ahile, hiche mi haosapa chu ipi jeh a kinungpeh ham iti ahile, mi haosapa hin ahile, mi ahaosat jeh a chu, alou, atheiphung ho jong avekol ding tamtah soh le sal anei chu. Achuti jeh a athei jong hoi. Athei jong hoi ahi jeh a chu lengpa, mi haosapa jong chun jahcha lou hela athei jong kichoi thei ahi ti chu. Jahcha lou hela kichoi thei ahile, ase loi, ahoi lou loi, apha lou loi umlou tin ahi chu athei chu. Mi vaichapa chu avekol behseh ding umlou, ama changseh a kivetkol ahijeh a chu, athei chu hoi jou behseh lou ahijeh a chu, ahoimo diu ho chu atonung langa koi a, ahoi diu domdom ho chu achunga muthei a kikoi ahi ti chu. Hiche Kohen pa in apocha chu nungpeh ding hihen lang hile, athei chu abuhlhah ding, athei abuhlhah tengle, atonunga ahoilou ho chu hung kimu ding tai ti chu. Chuti ahile, mi vaichapa chu jachat ding ahi ti chu. Mi vaichapa jachatna huna thei dinga chu, apocha pumpuma chu tia kikoipeh ahi ti chu. Chijeh a chu Pathen in mitzvah bikurim jeh a leiset kisem lou ahi ti chu. Alsheikh HaKadosh in. Hiche chu hintin khatna. Ale tun. Injo langa isei u. Koi tabang bikurim hin choi a chu shomea bat kol. Bat kol ajah ding ahi ti chu. Ken tizke leshana haba. Kum kit jongle hitabang ma in kimuto kit hite. Ti thucheng ajah ding ahi ti chu. Ti chu tun lha idinpi diu. Ipi ham aloupina. Bat kol aseipa chu ipi ham aloupina. Ichan geiya loupi ham hiche bat kol chu. Ichan geiya loupi ham bikurim chu. Hiche topic hi sei utin tun lha. Tov. Tov, tua bikurim a pat a hi ipi jildoh thei um ham iti ahile, thingphung ni seh seh bon. Thingphung ni seh seh nanei ahile bon, thingphung ni seh seh, lou bol jong nahi lou nalai, thingphung ni seh seh nanei. Ahile ga su ahung ga tengle, aga masa penpen chu bikurim dinga Jerusalem a nanchoi ngai ahile. Kum lhung keiya Sabbath ijat naman hita o. Kum lhung keiya nikho ijat naman hitam. Hiche ho chunga chu Pathen koma Toda Hashem. He Pa, kakipah e. Tuni geiya hinna neipeh. Kum lhung keiya neipui lhung thei jing kakipah e. Lo magia lo. Sei hahsa o, Pathen koma Toda. Nachanga tou in lang. Houin a matah in che in lang, ahilou a lang na insunga, na in a, nachangin tou in lang, Nishmat Kol Chai. Kipah tah in sim tang o. Nishmat Kol Chai. Vahchoina la chu la, Nishmat Kol Chai. Besimcha. Kipah tah in sim in lang. Thingphung ni seh seh bon choi ngai a, nachoi ding chu ga ni seh seh nachoi ding nalai. Hiche a bon chu Pathen koma hodaya, Pathen koma kipa thilto a kipeh a, ahithei ahile. Kum lhung keiya Pathen in ijat nabolpeh hita ho. Nikho ijat napel hita. Sabbath ijat namandoh am. Hiche chunga chu kipa thu seimo o. Seiya pha hilou ham. Ale tun. Example hin pe leng. Mi ni hi America ham kahepoi, India ham kahepoi, kholjin a che hon ahi chu. Kholjin a che hon chu Thursday ni a houin a gakikhom hon chu, ami takip hi kichom lut jing ahi ti chu. Nang hoiya, koi in a nalhun ding o, kei in a nalhun ding ahi, kei in a nalhun ding ahi, ti hin akichu uve ti chu. A host ding mi akichu uve ti chu. Israel gam a hi ahi ahile. Maljin khat houin a, maljin khat namu a, natouna, natou kha nge nge le, chulai hung katou in, chulai mi tou ahi, kiti ahi chu. Koi maljin, koi maljin lou kihelou ahi chu. Gam polang diaspora lah ho, America lah dung ho a ho, maljin mi amu uva ahile, hetkha lou mi amu uva ahile, hoiya pat nahi ham, koi koma nalhun ham, Sabbath hoiya naman ding ham, kei koma nalhun ding ahi, tin mi akichu e ti chu. A in a lhunsah ding mi akichu ji uve ti chu. Ale hitabang ma a chun pasal ni jong gache hon. Khat pan jong, mi khat pan kipui, an kipui intin. Chulai hi neimutna ding, chulai hi mikla khat, chulai hi bathroom, chulai hi mitbak, chulai hi kitchen. 24 hours a kihong, 24 hours cha nakihal nom, nakihal thei, ipi ipi nabol thei, nakisil thei, naimut thei, tia hi kipui ta chu a host pan jong, maljin pa chu. Maljin pa in jong in neipa koma chu, Efsar kos mayim ti chu. Tuikhon khat beh kadon thei ding ham ti chu. Khat pan jong tuikhon khat an dop peh chu. Khon neo talou chu, khon len tah ho an dop peh ti chu. Khon len tah ho an dop peh, don chai kei chu. Chua chu Efsar kos kafe, kos kola ti kit nei chu. Kola thum kit nei chu. Khat pan jong kola an choi peh kit nei chu. Kola an thum jou a chu kafe ati kit nei chu. Kafe neipe thei kit ding ham ti chu. Cafe an choipi kit nei chu. Cafe chu givina, ati kit nei chu. Khat pan givina an choipi kit. Thursday ni hi jeh a chu broadcast la, ti kit nei chu. Broadcast a thum kit nei chu. Mi takin vet jing e, vet tho jing e chu. Koi khat jong hung kipui lut kha ham. Lungdon tah in ave ve ti chu. Ale chi jou a chu. Example hi chu kasei chu. Chi jou a chu mi khat, adang khat pa chu. Jin ni hi, adang khat pa chu an puilut kit ta chu jing a chu. Ahung lut lut na hi in neinu in, tui kan sopi ding ham, tui na don nom am ti chu. Khat pan jong bebakasha toda ti chu. Nei sopi in. Adon chai chu. In neinu in, cafe na dei am ti chu. Khat pan jong hinge ti chu. Cafe ahal peh, ga pe ta. Khat pan jong don e chu. Hitabang cafe. Ka don kha lou na sot tai, tui behseh jing e ti chu. Toda raba, toda raba ti chu. Cha chu khat nu jong na dei be am ti chu. Hinge ka dei be, hibanga coffee tui hi ti chu. Ka kipah behseh hitabanga kol e, hitabanga cafe tui nei pe ti chu. Ipi ham akikhetna. Amasapa toh anukhah pa chu ipi ham kikhetna iti ahile, amasapa chun hile, athum thu a, athum a khat pa an chu ipi ahile, toda raba ti lou e chu. Toda raba ti lou a, tui athum jou jou a kol a athum pai kit e chu. Khat pa chun ahile, khat nu in tui an choipi jou jou a, ipi asei am. Khat pan adon chai chai, toda raba. Ka kipah e ti chu. Kipah e ti tah jeh a chu, in neite, in neinu kipah e chu. Kipah jeh a chu, cafe na dei am ti chu. Halpi kit e chu. Cafe hitabanga cafe tui hi as ka don kha lou na sot tai ti chu. Ati ahile, khat nun jong, ana dei be am. Mi kipah sah e chu, toda, na ti ahile chun, aban ban um e ti chu. Toda raba in ti lou teng le, aban um ji lou e ti. Aban chu en i kithum thum ngai chu. Toda raba in ti teng le, aban ban chu in neiten an gon ding ahi ti chu. Hijeh a chu, tukum lhung keiya, Pathen in hinna, damna, lamjot theina, mitmu theina, cha theina, eipeh u, hinna eipeh u, hicho chan geiya chu, toda raba ti ding chu kilom mo lou hi o. Kilom mo lou e chu. Kilom mama jing e chu. Ale tun. Tua hi, last Sabbath, tukum a dinga Sabbath anukhah a pa hi tan tin, Sabbath anukhah a pa hi Talmud Masechet Megillat Lamed Aleph na chu. Rabbi Shimon ben Elazar Omer. Tanya Rabbi Shimon ben Elazar Omer. Tanya Rabbi Shimon Elazar in ipi ti asei am iti ahile, Tichle shana vechilaloteha. Ipi jeh a tichle shana vechilaloteha ti ham ti chu. Ezra Sofer in. Ezra in ipi ti eina gonpeh uvam iti ahile, Ezra gon dungjuiya chu, Bamishneh Torah, Bamishneh Torah. Rosh Hashanah masanga hi Mishneh Torah a kona Klalot, sapsetna, Rosh Hashanah masanga khatvei akisemin. Torat Kohanim. Torat Kohanim a hi, Torat Kohanim sunga Shavuot masanga khatvei sapsetna parasha kisem e ti chu. Tuchung parasha u sunga hi sapsetna chungchang thu tamtah kisem e chu. Hiche sapsetna chu hi tuchung parasha hi ipi lekhabu sunga um am, Mishneh Torah sunga um e chu na, Devarim lekhabu chu Mishneh kiti chu. Mishneh Torah sunga Rosh Hashanah masanga Klalot, sapsetna khatvei akisemin, Mishneh Torah, Torat Kohanim sunga Shavuot masanga khatvei sapsetna akisem ji ti chu. Ipi jeh ham ti chu. Ipi jeh a Ezra in hitia chu eigonpeh u ham. Ipi jeh a hitia sim dinga chu eina gonpeh u ham ti chu. Rabbi Shimon ben Elazar in Masechet Megillah Lamed Aleph na chu ipi ti asei am iti ahile, Tichle shana vechilaloteha. Hiche Tichle shana vechilaloteha ti chu ipi ham tile, tukum chu chimang hen lang, ban le sapsetna ho jong chimang hen tin ahi chu. Kum akichai toh kilhonin, sapsetna pan jong, kum chaina pa chu jui hen ti chu. Chemang tahen, tina ahi chu. Achuti ahile, tuchung Sabbath a hi, Klalot ho isim u diu. Klalot ho, sapsetna ho isim uva ahile chun, Sabbath a last na tukum a dinga, Sabbath achaina ahitai tina ahi chu. Ajeh chu, kum kichai ding kon, kum kichaina pen Sabbath a hi, Klalot nasim diu ahi, sapsetna parasha nasim diu ahi tia, Ezra in eina gonpeh u hintin, ahile tuchung Parashat Ki Tavo a hi, sapsetna parasha isim diu ahi ahile, tuchung Sabbath hi, tukum a dinga achaina hita tina ahi chu. Ahile Rosh Hashanah chu kum kipatna ahi ahile, Rosh Hashanah masunga toh tuchung Parashat Ki Tavo kikah hi Sabbath khat um nalai chu. Sabbath Nitzavim. Sabbath Nitzavim teng le sim tang o. Ipi jeh a tuchung Sabbath ana sim ham iti ahile, Moed, kutpi toh sapsetna chu akinai val ding adei lou jeh a, akah lah a, alheh khen ding Sabbath khat kikoi ahi ti chu. Kikoi mong ahi ti chu. Ahile tun, injo langa bul lama isei bang uva chu, Sabbath nalah lut uva a, Sabbath nalhah gei a ahile, hiche Klalot pa hi, nang chunga tukum thung sese a Klalot jouse, tukum Sabbath in abon a hi, anoimang thei ahi ti chu. Tosefet Sabbath nabol, extra a Sabbath naman be ahile. Ahile piyut, Rosh Hashanah toh Yom Kippur a piyut kisim in, poem kisim in, tin hiche a chu ipi ti kisim, Techel Shana Ubirkoteha. Techel Shana Ubirkoteha ti ipi ham tile, Techel ti chu, Techel Shana ti chu, kum ahung ding ahin, kum thah ahung lhung ding ahin, na bracha na phattheibohna jong chu hung lut tha hen tina ahi chu. Hiche bracha hung lutna ding Sabbath chu iti Sabbath ham, Sabbath kit hung hi chu. Tosfot in ipi ti asei ham. Sabbath khat nanei nalai e ti chu. Sabbath tuchung Sabbath tailou a, Sabbath kit pa hung. Ahile tun, Mitzvah Bikurim a. Minja langa isei bang ma chu Mitzvah Bikurim bol ding ho chu agamga sagi ho bou hintin, agamga sagi chunga bou kihung kichoi hintin, Masechet Bikurim Perek Gimel na a chu. Adam yored beshadehu vero'eh te'ena shebikra kore'a lecha gemi veshemen harei zo bikurim. Mi khat chu ahun leiya gache ahile, te'ena, te'ena chu eipao kahepoi. Hiche theiga chu ana ga ta, aga masapen ana mu ahile, gemi veshemen, asaina bol ding, asaina sema, harei zo bikurim, hiche hi bikurim a kachoi ding ahi tia, lheh ding ahitai ti chu. Siman e melchihna abol ding ahi ti chu. Ahile tun, Mishnah Bikurim chun ipi ti asei ham iti ahile, leiset chunga dinga amasapen te ho chu hung uhen lang, amasapen koma hung choi uhen lang, muna dinga jong amasapen, chukit jongle muna dinga, mi lah a dinga amasapen, thil lou ji, theiga masapen chu mi masapen koma nan choi diu. Ban le thil jouse le mun jouse lah a dinga mun masapen, Beit Hamikdash mun, theiga ga masa, Kohen koma nan choi ding. Amun chu hoilai hiding ham, Beit Hamikdash mun jouse lah a dinga masapen. Abana, thil jouse lah a dinga masapen. Thil jouse chunga dinga masapen. Koi ham, Hashem a dingin, ti chu. Ajeh chu Jeremiah themgao a chu, Jeremiah themgao bung 2 chang 3na a chu, nangho hi kaga masa nahiuve ti chu. Hashem in Am Israel te chu kaga masa, kami masa nahiuve ti chu. Ahile Yeshayahu bung 31 chang 3na a chu, kei hi ima jouse lah a dinga amasapen kahi ti chu. Pathen in Beit Hamikdash toh Am Israel te hi amasa ti chu, reshit. Thil jouse lah a dinga amasapen, tin akou e ti chu. Leiset asem masang jenga kona jong Pathen in Am Israel te hi ana semsa ahitai ti chu. Achuti jeh a chu leiset ana sem a ahile, ipi jeh a leiset asem ham? Am Israel chu ana semsa ahitah jeh a chu, Am Israel asem jou nunga leiset ana sem a ahile, ipi jeh a sem ham? Mihem pa dinga, Am Israel te dinga asem ahi ti chu. Ipi jeh ham tile Sfat HaEmet in ipi ti asei ham? Sfat HaEmet in Am Israel te hi leiset a hung uva ahile, mi jouse, nam jouse lah a dinga, nam jouse chunga hi Pathen min ana choisang uva ahile, hijeh a chu, hiche ho ding jeh a jong chu Pathen asem ahi ti chu. Ale tun, Bikurim hin choi ding dan, Bikurim mitzvah bol ding dan sei leu hen. Mi khat chun agamga sagi ho chu Agamga sagi ho chu Jerusalem a ana choi ding in tin. Tun, example a chu tulai hiche khanga chu gari na um nailou, gari um nailou hijeh a chu tun example a Tzfat a pat na bang chu Jerusalem ana jot ding ahile, hapta ni lampi ahi chu. Hapta ni lampi kah lah a chu athei ho mut thei ding, ipi ding ho ahi ahile, asuhgop ding ahi ti chu. Agop ma ana choi ding, fresh a ana choi lhung jou lou ding ahile, asuhgop ma ana choi ding ahi ti chu. Hiche chu Beit Hamikdash a ana choi ding in tin, thil bom, bom sung khat ana choi ding, abom sunga chu ipi ipi akoi ding ham, ipi ti akoi ding ham ti ahile, atonung penpen a hi suhlou chang, barley akoi ding, khita akoi ding, aban le gehu, aban le hiche chunga chu, hiche teni chunga chu olive ga, olive ga chunga chu lusuga, chujou teng le kolbu thei, jou teng le te'ena. Achungnung penpen a hi grape ga, grape ga alom lom a hitia koi ding ahi ti chu. Hiche theiga toh theiga ho kikah jouse a hi na, thing na, thing na thu akoi ding. Male athei chu akoi ding, na thu akoi ding, athei akoi ding. Hitia chu ana gol ding ahi ti chu. Na chu Bikurim, Jerusalem a hung kaltou diuvin tin, Jerusalem a chu ahung teng ule, a group group a hung kilhon ji uvin tin, ahung teng ule lamkah lah a hi, hoiya gih diu ham iti ahile, holai dunga bou gih diu ahi, polanga bou gih diu ahi ti, in lah dunga gih lou diu ahi ti chu. Jerusalem ahung lhun teng u jongle, Jerusalem a mi in ho dunga ga gih lou diu, holai dunga gih diu ahi ti chu, open air a gih diu. Ajeh chu ipi ham tile, hiche in aga lhun na teu bang chun, mithi ana nei khat a tao hen lang hile, buh gam diu, a Bikurim hin choi lou um lou ding ahi ti chu. Chuteng le hichun, hiche lamkah lah hung nauva chu ipi la asah diu ham ti chu. Lampi kah lah dunga chu la asah diu, Jerusalem alhun tokah uva la khat seh seh asah diu. Ipi la ham asah diu chuti ahile, ושמחתי באומרים לי נלך עומדות היו רגלינו בשערייך. ושמחתי אומרים לי, Tehillim bung 122 chang 1na chu. Chang 1na kah khu. Hiche kah khu Jerusalem ahung lhun tokah uva asah diu. Jerusalem ahung lhun teng leu bou, adih a khel pan diu ahi ti chu. Ale tun, eiho jong, eimite jong, India pat a hung uva, Kfar Chassidim hung lhung uva, Kfar Chassidim a hung um uva, Giur amu tokah uva, Kfar Chassidim a. Kfar Chassidim a um lai sung sese uva chu, Akidang e pa Elokim. Hiche la ho sah sah jing u chu. Achen chen na diu hung lhun teng le, sa hung sah ngap talou ve chu. Achen chen diu hung lhun teng le, ipi la sah ji tauvam het uvam. Keina nao cho choi te ho. Chunga chung chol tha ho bu an sah diu ta chu. To na ka sei bou chu. Ale tun. Question. Njo langa i sei u. Bat kol aja ngai e iti teu chu. Tu ta din. introduction in bol phot inge katin. Alhangpi pa in sei phot tin, alhangpi pa isei lou uva ahile nahet chen thei lou diu ahin. Hijeh chun alhangpi pa sei phot phot u hitin. Jerusalem ahung nauva chu lampi kah lah a chu, ושמחתי אומרים לבני עמדות היו רגלינו ti hiche thucheng chu asah diu. Jerusalem ahung lhun teng ule Kohen te in welcome ana bol diu. Levi te jong welcome ana bol diu. Treasurer, Beit Hamikdash sunga sum vekol ho, treasurer hon jong ana welcome diu. Chukit jongle khosung mite in jong ana welcome diu. Sopi hoiya pat nahung ham? Hichea kona hung te ho kan lim uve, tia hi welcome ana bol diu ahi ti chu. Ipi jeh ham tile mitzvah bol dinga hung ahi jeh uva chu, mitzvah bol ding mi ho hi jana peh a imu teng le din ngai ahi ti chu. Hitobang ma a chu Bartenura Bikurim chapter 3 na a chu, part 43 na a chun ipi ti asei em ti ahile, mithi gal a nache a, ahiloule mithi gal ho namu a, mithi long hung kipu namu ahile, natou pen ahile dingin ti chu, gal a pat namu hi jeng jongle. Ajeh chu mitzvah bol a mi kijot namu ahile, nadin ngai chu. Chujeh a chu Kohen te, Levi te, hoilai te, Chachamim ho hen lang koi hi jeng jongle, Bikurim hin choi a, khodang a pat a hung ho chu welcome ana bol diu ahi ti chu, Jerusalem khomipi te chun. Ahile tun, chujou teng le chun, hiche lamkah lah hung nauva chu, Bikurim hin choi a hung te ho chu, lampi a group a hung u ahin tin, lampi a hung nauva hi, amasang uva hi bong in ajui ding, hiche bong chu aki hi sana a ajep diu, aban le olive na a round a akoipeh diu ahi ti chu. Hiche bong chu ipi ding ham itile Israel, Jerusalem ahung lhun teng ule Shlamim, pumgo thilto dinga ahin choi u ahi, ahin kai u ahi ti chu, ahin kai diu. Mi khat chu achangseh ahi ahile, group a bang hitalou. Group lah a hung jaolou, achangseh a bang hung ding ahi ahile chun, hiche hi Tammuz lha a pat a Elul lha tokah, Elul lha sung sese. Shavuot jou, Tammuz jou a pat a, Tammuz a pat a, Elul lha tokah ahi. Hiche kah a hi Bikurim hung kichoi ji hin tin. Hiche kah lah bang chu ama bang hin Tammuz date 1 ni bang chun khul ana jin kha tai. Khonunga achanga ahin choi ding ahile, kelngoi ahin choi ding, kelngoi ahin kai ding ahi ti chu. Bong khel a chu. Hitia chu hung diu vin tin, Bikurim hin choi ho chun Jerusalem a ahung lhun teng ule, kelkot ahin phah teng ule, Jerusalem kelkot ahin phah teng ule, Levi te in, Aromim Chalki Dilitani, Velo Samachta Oivai Li, hiche pa khu asah diu ahi ti chu. Hodu, Shacharit na Hodu sunga kisim. Aromim Chalki Dilitani kiti ho. Hiche la ho asah diu ahi ti chu. Jou teng le hilchet soh kei diu ahi chu. Tua hi alhangpi pa kahin sei phot hin tin. Jou teng le chun lap thilto abol diu, lap thilto alap diu hin tin. Kohen pa in hiche Bikurim ahin choi ho chu Mizbeach koma akoi ding, Mizbeach koma atun ding. Sforno in ipi ti asei em tile, ipi jeh a Mizbeach koma kikoi ham tile, Bikurim chu Kohen pa dinga hung kichoi ahilou jeh a, Pathen a dinga hung kichoi ahi jeh ahi ti chu. Nalap jou teng le chun, nathinsu jou teng le bou chun, matana Kohen te napeh ding tin ahi chu. Kohen te dinga hung kichoi vang chu hidih lou hijongle, Pathen a dinga natudoh phot ding chu teng le, gift, matana a Kohen te napeh ding. Hichea chu lap thilto abol pet na chu Pathen a dinga thinsu pet na chu ipi thucheng asei ding ham iti ahile tuchung parasha a kijih. Shemot, Devarim bung 26, chang 5 a pat a chang 10 kikah. Bung 26, chang 5 a pat a chang 10 ken. וענית ואמרת לפני השם אלוהיך, ארמי אובד אבי, וירד מצרימה. Kapu Yaakov, Kapu Yaakov chu Lavan in Arami Arami, Lavan Arami in kapu Yaakov chu ana sumang go in hinla, Pathen in ahuhdoh in ti chu. Ahile Yaakov chu Egypt a hung soh in, mi lhagao 70 bou toh hung soh in ti ho chu. Hiche chungchang thu ho chu hung kisei in hiche hi, hiche simmun hiche text kiti chu ipi ti ti dia i pao a. Hiche simmun ho sese, hiche simmun pa hi Mikra Bikurim kiti in. Tin hiche Mikra Bikurim chu asim lha ding in. Tin asim thei lou ahile, lekha sim thei lou mi ahi ahile, Kohen pa in asimpeh ding in. Tin midang khat asimpeh ding hung ding ahi ti chu. Hiche a kona hi Chachamim te in, mi hi, mi asim thei lou, lekha sim thei lou mi aum ji, ahet jeh uva hi, houin dunga jong Baal Kore hung kikoi ahi ti chu. Torah sim ding. Nidang a chu Torah hi amit a kip kip in kisim ji ahi ti chu. Aliyah Torah sim ding a ikal teng le hon amit a kip in kisim ji hin tin. Tua hi asim thei lou jong dimset ahi jeh a chu, asim thei lou ho jachat louna dinga chu Baal Kore kikoipeh ahi ti chu. Ahile tun, injo lang a tua isei u. Pakai na Pathen masanga hiche jong hi naphondoh diu ahi. Aram mi khat in kapau tha ana gon. Hijeh chun Egypt gam a ajam in acheng den tai. Mi lhomcha bou ahiuvin, hia kon chun nam lentah le hattah ahung hidoh tai. Hiche thucheng pa hi, thugol pa hi, Yaakov, Lavan in Yaakov atha got na, Lavan, Yaakov chu Egypt gam a hung lut na, mi lhomcha bou, 70, mi 70 bou toh hung a, chuho chu ipi jeh a Egypt gam a hung ham tile, ama nop jeh a hung hilou in tin, Pathen thupeh jui ding a hung ahi ti chu. Hiche thucheng ho chu kisim in tin, Bikurim hung kichoi teng, ipi jeh a hiche thucheng chu kisim ham ti jong sei u hitin, tun la. Jou teng le chun, Bikurim ahin bol jou teng le, a in lam a kinungle pai lou ding, a kho lam a kinungle pai lou ding in tin, Jerusalem a chu jan khat gih pa ding ahi ti chu. Jerusalem a jan khat gih pa ding, ajeh chu ipi ham ti ahile, hiche Kedusha, thengthouna pa, lhagao thengthouna, Pathen mitzvah abol jal a, Pathen in thengthouna ahin lelhah pa chu, alhing kei a, achaina gei a, akihop lut theina ding le, akidon theina ding a chu, Jerusalem a jan gih hen ti chu. Bikurim ahung bol chai chai a chu, kho lam kinungle pai ding hilou, chomkhat beh um den hen ti chu. Hitobang ma a chu, Birkat Hamazon jong. Birkat Hamazon jong, naman chai chai le dingdoh pai in lang, jamdoh pai hih in ti chu. Hitobang a bracha loupi nasei jou jou a chu Pathen in, ola phattheibohna nahin peh be ahi ti chu. Nahin peh be pa chu deilou hela nangin nalhaidoh pai chu. Hichu bol lou ding ahi ti chu. Ahile tun. Ahilchetna lut tau hitin. Question. Abul lama isei u. Koitabang Bikurim hin choi a chu Pathen aw ajah ding, bat kol ajah ding ahi ati pa chu. Ichan geiya bat kol chu loupi a. Ipi insurance lom lom ham. Hiche a question chu donbutna dinga chu. Question ibol beu ngai in tin, hiche question chu ipi ham. Ipi ati ahile hafrashat chala. Hafrashat chala, chala semna dinga, chala semna dinga, lechem semna dinga, chala naladoh. Hafrashat nabol. Hafrashat nabol pa chu Kohen te kipe ahi chu. Tulai Kohen umlou jeh a kipai ahi chu. Kohen te napeh ding pa chu Kohen pa nakol a, ahilou le soma khat, soma khat napeh ding um. Hicho chu Kohen pa phone nabol a, Amir Kohen, Maaser kanei e, kajinu in uga asemin, cake asemin, hafrashat abol in hung kilah in, nati thei e ti chu. Kohen pan hung kilah thei e ti, Kohen pan nakou a, Kohen pan hung kilah thei e ti chu. Ahivang Bikurim ding ahung hi teng le Jerusalem a gakal khel khel ngai chu. Hafrashat Chala ho toh soma khat ho hi Jerusalem a gakal khel khel ngai lou. Bikurim ahung hi teng le Jerusalem khel khel ngai. Kohen pa koma hung in lang hung lan Bikurim ding nati thei lou e ti chu. Ajeh chu Kohen pa dinga napeh jong hilou e chu. Ati ta chu. Pathen a dinga napeh hin tin Jerusalem a nakal khel khel ngai. Ipi jeh ham? Ipi jeh a Hafrashat Chala kikal lou, Maaser soma khat kikal lou, Bikurim kikal khel khel ham? Question number 1. Question number 2 na, Alshich HaKadosh in adoh in tin. Eihon tua isei u chu, bizman, kivis umlou lai, highway ho um nailou, gari ho um nailou, sakol kang toh lai bou ana hin nalai. Hiche khang a chu, mi khat pa bang chun, lou bol pa bang chun, lou bol pa chun, alou ana bol jou, lou ana at jou hita, at ding jouse, ana toh ding jouse, atoh chai hita. Hiche a chu ga masa chu ana choi a, lou bol pa chun, athil at ding jouse ana at chai ahile, lou abol kit na dinga, akum kit na abol kit na dinga chu, gujuh ding kon le bou abol kit ding ahi chu. Chuti ahile lha ni ham, lha thum ham, kahe poi. Lha ijat ham khat, khofesh anei chu. Chuti anei chu. Tukum a at pa, achai chai a pat na chu, tahsa, lha ijat ham khat hi khofesh anei chu. Kicholduna phat chuti anei chu. Achuti ahile ama dinga chu kholou ahi chu. Chulai khang a chu gari umlou lai khang a chu hapta khat kijot ahi ta ahile. Hapta khat ache lam ahile. Hung dungle lam a hapta ni hile. Hapta ni kati na slicha. Lha khat kituh chet ahi chu. Hung kin ache toh up down a chu. Lha khat kituh chet. Kholou pi a chuti nei chu la, lou bol pa chu. Aboi chu ipi ham iti ahile, farmer hilou, lou bol mi jong hilou, professional hi, doctor hi, ahilou le pon khui mi hi, villa anei, in hoitah anei, in mun hoitah anei, ahun lei a chu thingphung ni, akine thei ga ni, thingphung ni. Anei chu, hiche teni chu aga masa chu, Bikurim ana choi ngai chu. Lou bol lou hi jing jongle phung ni nanei kal si chu, phung ni a pat chunglam sese chu, Bikurim hin choi teitei ngai ahi jeh a chu. Aman jong Bikurim ana choi masat, ana choi teitei ngai chu. Boi ta chu la. Theiga, ga ni seh seh. Phung khat a khat khat tin hi chu. Ga ni seh seh hin choina dinga. Lha khat asuhlut ding. Lha khat chu asuhlut ta ahile chulanga a profession natoh chu la. A doctor hina a chu. Asang asang a miss lo ding. Theipum ni seh seh Jerusalem a hin choi ding jeh a chulanga alha lo. 10,000 lo pa chun. 10,000 a miss ding. Hiche pum ni chu ijat man hi o. Cheng khat kal jong hilou mai thei chu. Farmer pa hile, lou bol pa hile boi lou chu la. Asuti phat mong chu la ma. Lou bol lou, doctor hi a, ahun lei a, thingphung ni anei. Hiche teni Bikurim ana choina dinga chu, chulai ana toh a miss lo ding. Alha lo a miss lo ding. Ti chu. Hiche jeh a chu Pathen in leiset asem ahi ti chu. Alopi dan chu. Hiche mitzvah Bikurim jeh a chu leiset asem ahi ti chu. Hiche jeh a chu asem na. Farmer pa dinga boi lou pi. Farmer lou. Lou bol lou te dinga boi chu. Hiche jeh a chu asem. Question hi chu. Ti chu hi chu. Alshich HaKadosh in question abol chu. Hichan geiya chu ipi, hichan geiya chu mi suboi dinga mitzvah abol ham? Ahipoi, ti chu. Mi suboi hilou ding ahi chu na ve tau. Midrash Tanhuma tu chung i parasha Midrash Tanhuma in ipi ti asei ham? Amar Rabbi Abahu beshem Rabbi Yossi. Rabbi Abahu in Rabbi Yossi mina asei intin, mihem in ichan geiya lengpa koma insurance muna ding ahilou ahile leiset mihem te in, Pathen kom hilou, leiset mihem te in, haosapa kom ham kahepoi, minister pa kom ham, home minister pa kom ham kahepoi. Dukan abol nom, ahilou ahile factory khat ahon nom, hichena dinga chu permit alah nom, permit adei. Permit adel ngai, home minister pa koma. Home minister pa toh, pagisa, meeting amu theina dinga, akimuto theina dinga. Home minister pa toh kimuto hon ding, home minister pa koma akithum ding hi. Home minister pa toh akimuto na dinga chu itobanga tor alah ngai em? Tor ti chu, hiche tor alah ngai. Akimu hon na dinga chu. Hiche tor alah na dinga chu koi koi koma alhai ngai em? A finance ho, a secretary ho, hoilai lai a natong ho, anoi a natong ho koma hi sum ajat jat ape ngai. Khatpa nang hiche jat chu neibolpeh ahile, hijat chu neipeh ahile, kan gonpeh ding nahi ti chu, khatpa nang pe chu. Hiche lengpa, leiset tahsa meimei, lengpa meimei, kimupina dinga lengpa meimei, leiset tahsa, home minister pa meimei a kona insurance mu theina dinga sum ijat asen am? Ahivanga chu home minister pa koma alhun nung jing jong chun home minister pan sui akaipeh ding hinam hetlou ahi chu. Akaipeh mong ding hinam het nailou ahi chu. Hichan gei chu an palgai kai vanga chu home minister pa kom galhung ta jing jongle home minister pan anoppeh ding na o kihe nailou ahi chu. Anoppeh, anoppeh lou kihe ding nailou ahi chu. Ahile tun Bikurim a chun veleu chun, Mitzvah Bikurim a chu nalha lou miss leuva, lha khat lang natong lou leuva, Jerusalem a nahung a Bikurim nahung peh ta chu. Bikurim nahung peh ahile, ipi ti tam? Koi tabang Bikurim hin choi a chu, Jerusalem a Bikurim hin choi a chu, abul lama isei u chu ipi kiti am? Ken tizkeh leshana habaa iti u chu na. Kum kit jongle hitabang mama in hin choi kit in, tia chu bat kol hung ging ding ahi ti chu. Ipi ham ti chu insurance tin hilou. Asthma. Achuti ahile, lou bolte kiti thi theilou ding tin hita chu la na. Ya. Lou bolte kiti chu kum seh le Bikurim ahung peh diu chu. Bikurim ahung peh teng ule, Bikurim ahung peh seh ule, bat kol hung ging ding. Bat kol hung ging ding, bat kol ipi asei am, kum kit jongle hitabang ma in hin choi kit in lang, kimuto kit hite, tia o hung ging ding ahi ti chu bat kol. Pathen a pat a insurance. Chuti ahile, lou bolte chu akum khu tonga dam diu tin hita chu la na. Lehitraot kiti chu. Lehitraot chu ipi ham? See you again tin ahi chu. Totna, totna. See you again. Hoilai a kimuto ding ham? Hoilai hi ding ham chu kisei lou ahi chu. Jerusalem a kimuto kit hite, ahilou le Gan Eden a kimuto kit hite, tina ham kihe lou ahi chu. Alseng Hakadosh in ipi ti asei am? Keima gel dan hile, Bikurim chu Pathen a dinga Bikurim hung kichoi hi 50% choi dingin kadei e ti chu. 50% hin choi ding hile kati e ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile Pathen in leiset eipeh u, hui eipeh u, nang chu agatu meimei nahi e chu. Amuchi nakhut a nachoi a nagatu meimei hi e chu. Agatutu meimei nahi e chu. Pathen in gu ajuh sa, tui eipeh u, leiset eipeh u, hui eipeh u, nisa eipeh u. Nanga khatcha umlou ahi chu. Hoiten gel mong mong le chun, nanga khatcha umlou ahi chu. Atutu meimei nahi chu. Ti chu hin tin, achuti ahile, magia lo, Pathen a dinga kilom mo lou ahi chu, 50% naga choipi chu kilom mo lou ahi chu. Alsek Hakadosh in. Ahivanga Pathen in ipi ti asei em, ahipoi, angaipoi, 50% lou lou, angaipoi, khat seh seh, 1% jong kati poi, pum khat seh seh hin choi in ti chu. Pum khat seh seh. Phung khat a pum khat seh seh hin choi in, hun seh ne ti chu. Ha chu ken, nei ngailut, nei ngailut lou. Gratitude na nei, na nei lou. Na chunga min thilpha neocha abol ahi jongle, haimil hih in. Kiti chu la, Alseng HaKadosh in. Achuti le Pathen in ichan geiya abol o. Leiset napi, hui napi, nisa napi, tui napi. Nang ipi nabol o. A 1% jeng jong nabol doh lou pi a. Natu meimei hi ahi chu la. Amuchi jong chu nang sem hilou nalai. Atu tu meimei naga hi nalai. Hiche a jong chu Pathen in 50% athum lou, 1% jong athum lou, pum khat seh seh athum. Hah la. Hah lou pi a, min khat seh seh, khujah pi nam bolpeh ta jong, hiti bou hin, nei nungthuh in. Bill Gates in million 6 nan pe tai. Million 6 nan pe chu nangin ipi a nasah ding ham? Bill Gates in imacha neisah hih in, toda ka koma, toda rabah. Toda rabah nan ti ding ahi poi ahile, million na pe nge ti chu. Hah ahi o. Pathen in, hijat pi eibolpeh uva en, 1% jong hilou ngai. Pum khat seh seh a kichoi a Pathen ka kipah hitabanga neibolpeh. Kati chu hah ahi o, hah lou pi a. Pum khat seh seh na neh ding ahilou ahile, 90% aman kineh ding nadei ham, loule, 1% aman napeh a nangin 90% na kineh ding nadei jo ham, 99% chu. Bikurim chu ichan gei lom a, loupi a. Leiset kisem lona a pan lo jing thei chu ve leu chun, Bikurim chu. Hichu aban ve leu hen. Thei khat seh seh nan choi chu. Thei phum khat seh seh nan choi jing jong chu gratitude. Leiset chunga ima jouse chunga gratitude. Na thei phung bouseh a hilouvin, na hinkho pumpi a Pathen in nahung pe na pat a haina, damtheina, mutheina, lamjot theina, ima jouse sum na mu theina, natoh na mu theina, lo na mu theina, ima jouse chunga gratitude na lesahna ahi ti chu. Thei pum khat seh seh na gachoi pa chun, na thei chung seh seh a hilouvin, na hinkho pumpi a gratitude pe ngai jouse chu na gasah ahi ti chu. Rabbi Yerucham Mimir kiti pa in question abol in tin. Hiche ama question a ilut masang uvin Rabbi Rav Ovadia Sforno, Ovadia Sforno in ipi ti asei em, Bikurim chu Kohen te dinga hung kichoi hilouvin, Pathen a dinga hung kichoi ahi jeh a Mizbeach koma kikoi chu. Nangin nalap a nathenso jou tengle bou Kohen pa chu gift a napeh ding ahi ti chu na. Ahile tun Rabbi Yerucham alekhabu, Rabbi Yerucham Mimir alekhabu Da'at Torah kiti. Chukit jongle Da'at Chokhmah U'Musar kiti a jong kimu intin. Pesach lha nga masanga Pesach ina man nau chu. Pesach a chu ipi a kipan am, Pesach Haggadah chu ipi a kipan am. Tuchung isei u, tuchung iparasha u. Bikurim chungchang thu, Bikurim simmun. Bikurim simgol. Bikurim hin choi pa in asim ding, asimgol pa chu. A text pa chu, a paragraph pa chu. Hiche paragraph chung chu, hiche paragraph a chu kipan ahi ti chu, Haggadah jong chu na. Arami oved avi, vayered Mitzrayma, vayegar sham. Hiche Pesach a chu, Egypt a pat a hung potdoh thusim sei ding bou chu a mitzvah hilou, yain don ding bou hilou, matzah neh ding seh seh, maror neh ding seh seh mitzvah hilouvin, Bikurim, kipa thusei, Pathen koma kipa thusei. Pesach chu ipi a kichai am? Pesach chu ipi a kipan am? Pesach Haggadah chu ipi a kipan am? Tuchung parasha u simmun. Bikurim simmun a kipan ahi chu. Arami oved, vayered Mitzrayma, vayegar sham ti chu na. Tuchung parasha u a. Hiche paragraph a chu kipan, ipi a kichai em, Hallel a kichai. Hijeh a chu, thusim sei seh seh chu a mitzvah hilou, kipa thu sei ding pa jong chu a mitzvah ahi ti chu, Pesach nilhah chu. Achuti ahile, ahivanga chu kipa thu nan seina dinga chu, achaina pen chu Hallel chu kipa thu seina ahi a. Hijing jongle ipi a na pan o, Haggadah chu. Arami Oved, Avi, Pu Yaakov, Pu Avraham, Avraham, Yitzchak, Yaakov a pat a hung kipan ahi ti chu. Kipana, kipa thu phonna, hihen lang ipi jongle, hoiya pat a hung kipan ham, Avraham a pat a hung kipan, hung kipan, hung kipan a, Egypt a pat a nempui deuh uva, khatia nempui uva, Israel gam a nempui lut uva, jing kakipah uve, tia hung kisei chu. Apet pet, hichea kona jildoh thei chu ipi ham tile, lehodot Pathen koma kipa thu sei ding ahi tengle, apet pet tah a pa, present a bou, kipa thu sei ding hilouvin, past a kona pat ngai ahi ti chu. Hijeh a chu Bikurim pum khat seh seh, thei pum khat seh seh nan choi chun, nahinkho pumpi a ima jouse chunga kipa thu aseina ahi ti chu. Gratitude napehna ahi ti chu. Ahile tun. Yesh mitzvah kol yom. Niseh a Bikurim mitzvah tabang banga kibol jing jing ipi ham mitzvah um. Niseh a kibol ahi chu. Abol te dinga. Abol te dinga mitzvah, Bikurim tabang bang mitzvah, niseh a um, ipi ham iti ahile, Birkat Hamazon ahi chu. Birkat Hamazon a chu ipi ti kisei o Torah sunga chu. Ve'achalta ve'savata ve'tagid li toda rabba ti chu. Navah a, naneh a, navahset tengle, agam hoi, agam ga, agam hoi kanpeh a, nachunga kipa thu seiyin ti chu na Torah sunga chu. Achalta ve'savata. Kakatuv beTorah. Torah sunga chu ipi ti kisei em. Ve'achalta ve'savata u'berachta et Hashem Elohecha al ha'aretz hatova asher natan lach. Agam hoi nanpeh nachunga, naneh va a, naneh a navah jou tengle Pathen chu phattheiboh in, agam hoi nanpeh najeh in, nachunga ati chu. Ahile tun. Injo langa sei u. Rabbi Yerucham in, alekhabu a chu. Ipi ati ahile Pesach Haggadah chu banui. Ipi jeh a simmun, Bikurim simmun chu hung kimang a, Bikurim simmun a hung kipan ham ti chu Pesach Haggadah chu na. Parashat Besalach mang tang o. Parashat Bo mang tang o. Egypt a soh chan chungchang thu hong in chu la. Pesach chu ipi jeh a kiman lou, Egypt a pat a hung potdoh chungchang thu chu la. Egypt a pat a hung potdoh na nilhah ahi ahile. Besalach ho chu sei tang o, Bo, Parashat Bo sei tang o, ipi jeh a Mikra Bikurim kisim ham ti chu. Ipi jeh a Bikurim simmun pa hung kijang a, hung kimang a ham. Pesach Haggadah a. Iti ahile, Birkat Hamazon jong chu. Niseh a mitzvah kibol, Bikurim tabang banga mitzvah kibol chu Birkat Hamazon ahi ti chu. Ve'achalta ve'savata, Pathen in thudang adei poi ti chu. Naneh va, naneh a, navah tengle, thil ni chunga kipa thu seiyin ti chu. Agam hoi kanpeh, toh neh ding kanpeh jeh in, tagid li toda rabba. Toda rabba neitin ti chu. Torah dungjuia chu Pathen koma hepa kakipah hitabanga an tui an hoi neipeh jeh in kakipah e nati le hun set ahi chu. Lekha sim theilou te dinga. ABC helou te dinga chu, ABC sim theilou te dinga chu, Lechem aneh jou teng le, He pa, kakipah e. Hitobanga an tui an hoi neipeh jeh in kakipah e, nati le, Birkat Hamazon mang nahi ti chu. Torah dungjuia chu. Ale tun. Chuti ahile thil ni chunga phattheibohna Pathen koma kipa thu kisei. Ochel, nehna chunga toh, agam chunga, aleiset chunga, leiset eipeh jiuva. Birkat Hamazon chu, Birkat Hazan chu koi hin phu ham iti ahile Moshe Rabbeinu hin phu ahi a. Abana Birkat Eretz, Birkat Eretz chu anina pa chu Nodeh Lecha Hashem Eloheinu pen chu koi hin phu ham tile Yehoshua. Yehoshua hin phu ahin tin. Veleu chun Nodeh sunga chu, Nodeh Lecha Hashem Eloheinu al shehanchalta le'avotenu Eretz Chemda Tova Urchava Berit Vetra Chai Umazon al shehotzitanu me'eretz Mitzrayim uvditanu mibeit avadim, Egypt gam a pat a nahin puidoh uva, suhchanna a kona neihuhdoh uva, ikah uva kitepna neisempeh uva, ve'al Torah shelimadtanu, Torah neihil uva, ve'al chokei retzonecha she'ata al hachayim shechonanta umazon she'ata umparnasatanu. Hichea kona chu nangin neivah uva, neihinsuh uva, akipa thu seina pa chu veleu chun. Ipi ti apat am? Israel, Nodeh Lecha, nachunga kipa thu kasei uve. Kapu kapa teu chunga kipa thu kasei uve. Kapu kapa teu chunga toh Egypt gam a pat a nahin puidoh uva, kasuhchanna uva pat a nahin puidoh uva, tia pat a pat ahi chu. Yehoshua in jong Nodeh Lecha chu. Rabbi Yerucham Mir in, Rabbi Yehoshua bin Nun chun, hoilai a pat a lah a ama in Birkat Hamazon chu, Birkat Hamazon a Pathen vahchoina ding chungchang thu a chu, Egypt a pat a hung potdoh chungchang thu chu apansah thei a, hitia chu ajih thei ham ti chu. Pathen in asei chu, neh ding kanpeh u toh, agam kanpeh jiuvin, phatthei neiboh un ati chu la. Ipi akijop man na um tau ta chu. Kasuhchanna uva pat neihuhdoh u, Egypt gam a pat neihuhdoh u, ati ho. Hiche chu Yehoshua bin Nun in hoiya pat a, hitia chu jih angai e. Hitia chu Birkat Hamazon man angai e, ti ahi, ti chu hoiya pat a lah ham ti chu Yehoshua in thudohna nei chu Rabbi Yerucham in. Hitia chu Pathen koma kipa thu isei ding ahile, hitia hi sei ngai e. Egypt gam a pat neihin puidoh peh u. Neihin puidoh u, kasuhchanna a pat neihin puidoh jeh u. Adih tah a chu Pathen in Torah a chu nehna toh Israel gam kanpeh jeh in bou ti chu la. Hiche teni chunga chun kipa thu sei in ti chu la. Egypt gam a pat kahin puidoh jeh in kipa thu sei in ati kha lou ahi chu. Ipi tia le Yehoshua in hitia chu aphu ham, ahin phu thei ham? Ale tun, thusim khat naseipeh leu veng. Avrech, Torah jil khat hin. Aloipa, Jerusalem a hi mi hung cheng thah khat um e ti chu. Hung cheng in tin Sukkot ahin man tou. Birkat Hamazon akom a, a Sukkah akom pa in Birkat Hamazon ahin man chu angai ahile, Birkat Hamazon ahin man chu, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, athucheng, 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 athucheng in asim e ti chu. Birkat Hamazon seh seh chu minute 20 lang, minute 30 lang alai ti chu. Eiho in minute 5 jong lhing lou a kichai chu. Ama pa chun Birkat Hamazon seh seh minute 20 alai chu. Akhat pa lungdong hi chu. Ama hi tzadik nistar khat hinte. Khatvei tou hina ta, atin tin. Vetlha kit nei chu. Ai poi ti chu. Hitia chu phat seh a Birkat Hamazon aman seh le chun hitia chu minute 20, minute 30 lang lang la jing jeng ahi ti chu. Chutia ahile, Amidah man itobang ham veng e tia, houin a Amidah man avet kit nei chu. Amidah chu minute 5 chai chu. Beseder. Ale tun, Birkat Hamazon chu, chi in tin nikhat hi, a in a galut na gadoi ta chu. Ipi ati ahile Birkat Hamazon chu, na ma'arich ham ti chu. Ipi jeh a na kaisao jing jeng ham ti chu. Khat pan jong sei chu. Ngin thusim khat na seipeh nge ti chu. Ka hinkho thusim na seipeh nge. Kei hin Nitzol Shoah kahe ti chu. Holocaust. Shoah. Shoah a kona hung kihuhdoh, hung hingdoh kahe ti chu. Ka neo lai in, Rabbi Meir Shapira kiti pa in, Talmud Torah a kai ho, student ho koma ahung hil in, ngai uvin, naote ho, chate ho. Rosh Hashanah hung lhung ding ahi tan, Rosh Hashanah masanga kon hin nangho kilah uvin lang, Birkat Hamazon kavana a sei ding tup uvin ti chu. Birkat Hamazon kavana nei tah a na sei ngei ngei uva ahile, Be'er Heitev lekhabu a, Be'er Heitev in ipi ti asei em? Misu, Birkat Hamazon hi ahi ding dol tah a mang, kavana nei tah a hin mang a chu, thina lhagao, thina vantil, lunghanna vantil, pipi vantil, Seraph kiti ho. Khote vantil kiti ho. Sachev kiti ho. Av kiti ho. Hiche vantil, lhagao vantil, thina vantil, Satan vantil ho jouse a kona hi huhdoh ding ahi ti chu. Chijeh a chu, Birkat Hamazon sunga ho ve leu chun, Pei Sofit umlou ahi chu. Pei Sofit thucheng umlou ahi chu. Harachaman ho sung hilou. Birkat Hamazon Deoraita sung sese a ho. Pei Sofit mong mong jaolou ahi chu. Pei hi ipi ham, Pei Sofit chu thilha min ahi ti chu. Chijeh a chu Pei Sofit jaolou ahi chu. Chijeh a chu Birkat Hamazon ahi ding dol tah a mang a chu ima jouse a thil thum. Vaichatna, gilkelna, thina, lunghanna, ipi ipi ham. Vantil a kon in akihuhdoh thei e ti chu. Aki-ong tho le ti chu. Chujeh a chu hiche ajahdoh a pat a chu, Avrek pa jong chu, hiche ajahdoh a pat, kajahdoh a pat a chu, hiche ni a pat a chu kajui ahi ti chu. Kajui ahile kum lhung kei, kum khat lhung kei tia chu Birkat Hamazon kaman seh le kavana nei tah a kan man ahi ti chu. Hiche a chun Hashoah kahung um uve ti chu. Holocaust a chu. Holocaust a kahung um uva chun, Hashoah kahung um chun, Pathen in hoiya eikoi am ti ahile, mitbach a natong a eikoi e ti chu. Kitchen a natong a eikoi e ti chu. Kitchen a natong a kahung pan e ti chu. Kitchen a natong a kapan chu kagilkel khapoi ti chu, Hashoah sunga. Hashoah um jouse hi gilkel, kelthuh ngen hi e chu. Nikhat le bread pheng khat seh seh neo chu. Ahivanga hiche tua isei pau chun, kagilkel khapoi ti chu, Hashoah sunga jong chun. Ahile nikhat hi officer khat lunglhai louna kachang khan, thina ding dinmun a kahung um tai ti chu. Thina ding dinmun a kahung um. Ken jong kakhut van lam kangat a, kakhut van lam a kadom a, Pathen koma katao tai chu. Pathen, Shana Shlema. Kum khat lhung kei, Be'er Heitev lekhabun asei banga, kum khat lhung kei, Birkat Hamazon kavana nei tah a kaman hilou ham. Hiche Be'er Heitev in asei dungjuia chu thina vantil, an ngolna vantil, ipi vantil, jat jat thina, thil phalou vantil jouse a kona huhdoh ding ahi kiti hilou ham, Birkat Hamazon hoitah a mang te chu. Kati ahile, eikithat poi ti chu, chuni chun. Chuti ahile, chijeh a chu hiche Avrek pa jong chun, hiche, chijeh a chu tuni chan geiya hi, hiche ka custom kachepi chu, kachepi jing ahi ti chu. Chijeh a chu Birkat Hamazon chu ahi ding dol tah a, kavana nei tah a, aman ahi chu. Ahile tun, Rabbi Yerucham a kinungle kit le hen. Injo lama isei u, mi khat pa chun Birkat Hamazon katin. Bikurim an choi ahile, Ken tizke leshana haba kiti chu nale. Ken tizke leshana haba. Injo lama isei u, abul lam pehpeh a isei u. Jerusalem a hung ho chu, ho chu ma pat a hung ho chu, hung ting u le, lamkah lah a chu, Vesamachti omrim li, la asah diu. Ahung lhun teng ule Levi te in welcome na song a ipi asah diu ham, Aromimcha ki dilitani velo samachta oivai li. Tua, Joshua in ipi ati ahile, Nodeh lecha chu Egypt gam a pat a Pathen in Birkat Hamazon chu ochel toh, neh chungchang toh, Israel gam kapeh chungchang thu a kipa thu asei in ti chu la. Ipi ati ahile Joshua in Egypt gam a pat a abat thei la. Egypt gam toh ipi kisaina um la, kijopmatna um la. Hiche ho hilchetna dinga chu Bikurim choi a hung ho chu. Ahung teng ule Levi te in welcome song. Welcome song ana sah u chu. Welcome song a chu ipi ana sah u ham, Aromimcha ki dilitani. Shacharit hung kipat pat na. Shacharit pat pat na Pathen vahchoina hung kisei, Hodu a hung kipan. Hodu laHashem kiru bishmo. Pathen chu vahchoi in um hen. Pathen hung kivahchoi. Ipi ti hung kivahchoi em, Aromimcha ki dilitani velo samachta oivai li. Adonai, hiche, Aromimcha ki dilitani chu ipi jeh a hichu kelkot panga, Beit Hamikdash kelkot panga kisa ham tile, Hashem Elohai shiviti elecha vitirpa eini. David lengpa hi ana dammo chu. Thi ding, thi thei ding dinmun a ana um. Hiche a kona chu Pathen in damna pe a adamsah. Chujou a chu David lengpa in Beit Hamikdash kisahna ding mun, Temple Mount khu. Hiche leiset khu, hiche gam khu ana kichohdoh. Ana chohdoh intin, foundation ana sah a, achapa Shlomo in temple sahna ana nei. Chua chu David lengpa in hiche la hi aphu ahi ti chu. Ipi jeh a hiche hi Aromimcha ki dilitani kot chu, dilitani kot tina ahi a, velo samachta oivai li, kamelma te na kipasah lou jeh in. Jerusalem kithenso nikho a, temple kithenso nikho a jong chu. Hiche la hi kisa intin. Ipi jeh a David lengpa in, vitirpa eini. Elecha shiviti elecha vitirpa eini. Nei damsah jeh in, ati ham ti chu. Jerusalem hung kisahdoh phat na chu, David lengpa Pathen in adamsah le adamsah lou chungchang thu ipi kisaina um ham ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, David lengpa in, ata Pathen koma, Hodu Pathen koma, vahchoina aseina chu veleu chun, ipi ti asei em. Pathen in, nidang a chomkhat a kum masa a kana dammo a, nei na damsah jeh a, eina damsah lou hile chun tua hi Temple Mount in mun hi kachohdoh lou ding ahi. Nei na damsah jeh in, hiche lai nei na damsah pa chu kakipah e, Pakai ti chu. Apetna pa asei lou, khun masang kum masa, kum nga masanga ana dammo a, Pathen in ana damsah lai thu chu asei chu. Hiche lai a chun, eina damsah lou hile chun, tuni nikho a kadinmun a, Jerusalem kachohdoh banga hi kachohdoh lou ding ahi. Hijeh chun, neina damsah jeh in kakipah e, ti chu. Hitobang ma chu. Bikurim jong chu, Bikurim hin choite jong chun, a text, Bikurim a text pa chu. Ipi kisei o, Arami oved avi, vayered Mitzrayma, vayigar sham bimtei me'at. Pu Yaakov, Pa Yaakov Lavan koma um a, Lavan in atha got na, Egypt gam a hung potdoh a, Egypt gam a hung lut na, hiche ho chungchang thu jong kisim e chu. Ale tun, hiche ho chu ipi kijopmat um kit nom. Kapu, kapau Abraham jong chu. Israel gam ana jot na hile, kicholdo man lou a Egypt gam a kum suh pai dinga ana sol Pathen in, akum suh ahile, Pharaoh in Sarah ana deichat na. Pathen in Sarah atohkhah sah lou. Aban le, veleu chun, Nishmat Kol Chai sunga kisim be ta. Hiche kanu Sarah koima natohkhah sah lou, Absalom jeng jong natohkhah sah lou. Chua Gerar khopi a kichon a, Gerar khopi a kona, hitia chu. Nana huhdoh jeh in, kanu Sarah chu, Pharaoh kitipa chun, ana subuh hen lang hile, keiho tunia, am kong hilou na, umlou ding ahi, tin ahi chu. Inu Sarah. Inu Sarah chu Pathen in Absalom khut le Pharaoh khut a chun ana subuh tahen lang hile, tuni nikho a eiho, chulai muna, Am Israel kahi itina pa umlou ding ahi ti chu. Chijeh a chu present a kipa thu kisei lou intin, future a, past a pat a hung kisei a. Hijeh a chu Bikurim chu, Bikurim a Pathen koma kipa thu sei dan chu. Bikurim a text pa hin Pathen koma kipa thu sei ding dan eihil u ahi ti chu. Achuti jeh a chu Yehoshua in jong hiche formula chu ala a, hiche formula chu amanchah a, Birkat Hamazon a Nodeh chu. Egypt gam a neihuhdoh jiuvin, kasutchan nauva pat a neihuhdoh jiuvin, kapu kapa teu neina huhdoh peh uva, chuche jouva Egypt gam a pat neihuhdoh uva, kasutchan nauva pat neihuhdoh jiuvin. Hoiya pat a copy ham? Bikurim text a, Bikurim text formula a copy a, hichea kona chu kipa thu asei ahi ti chu. Chijeh a chu, Rabbi Yerucham in bul lama adoh question banga chu, ipi ham tizkeh leshana haba, Pathen koma insurance mu ding. Sei tau chu, Avrek pa thusim jong chu. Birkat Hamazon kavana hoitah hin sei a chu. Bikurim text ki copy ahi jeh a chu. Bikurim tabang chetna formula nei, formula nei ahi jeh a chu. Ken, tizkeh leshana haba. Kum kit le, hitabang ma a ikimuto kit ding ahi. Hiche lai mun ma a ikimuto kit ding ahi, ti pa chu, hung kichang thei ahi ti chu. Bikurim mitzvah pa chu. Achuti ahile, na life chu insurance nabol ding ahi chu. Chijeh a chu tuchung Sabbath achaina jong hitan, Sabbath lalut vah u hitin, lhah gei u hitin, Sabbath matah a lalut ding, geitah a lhah ding, Birkat Hamazon lunglut tah a man ding, Birkat Hamazon chu machine gun a thelou ding. Rickshaw speed na che ngai chu. Jet fighter speed na che lou ding, helicopter speed joh a che ding, jeh a chu ol a man ding. Iman jou jou le chomkhat table chunga kitunna chomkhat kigel ding, chomkhat um tadi ding. Birkat Hamazon man chai chai ahile potdoh jing ding lou. Hijeh a chu Bikurim, Jerusalem a Bikurim hin choi te ho chu, Bikurim achai, ahin choi jou jou le, akholam a kinungle pai hih hen lang, Jerusalem a jan gih den hen ati chu. Bikurim mitzvah toh Birkat Hamazon jong chu akijop matna um tin ahi chu. Hijeh a chu Be'er Heitev in asei banga chu, koitabang Birkat Hamazon kavana tah, kavana nei tah, lunglut tah hin sei a chu, thina vantil, vaichatna vantil, dammona vantil, hicho jouse a kona huhdoh ding ahi ti chu. Huhdoh ding ahi ti chu. Hicho chu nadei ahile, tua isei bang uva chu, kavana nei tah man ding, chuteng le, iman jou jongle, chomkhat table a kitun nalai ding. Birkat Hamazon chu, yalla. Brush ho jing. Achai lam jong kihe lou. Aman jou jou chu abirkon athe manga, fiu kikhom mang e chu. Phattheibohna deilou nahi tin ahi chu la. Hijeh a chu isei bang uva chu Bikurim text formula chu Yehoshua bin Nun in Bikurim text Pathen koma kipa thu seina text formula mangcha a Birkat Hamazon asem hin tin. Bikurim hin choi te ho chu ipi kiti am Pathen in, ken tizkeh leshana haba. Tukum a nan choi banga kum kit jongle kimuto kit ding, kum kit jongle nan choi kit ikimu, nan choi kit na ikimuto kit ding ahi. Atina banga chu Birkat Hamazon jong hinkho life insurance ahi ti chu. Chuchu hin tin iseidoh thei sun u. Iseidoh ho jouse hi Pathen in phatthei eiboh peh hen lang, chu va dihtah iboldoh theina ding u le, tu Sabbath ahi ding dol tah iman thei uva, Yom Hadin, Rosh Hashanah a thutanna noiya, Pathen in khotona le ngailutna lama eitanpeh na thei diuvin, Sabbath hoitah imandoh theina diuvin Pathen in ilungsung uva eichenpiu hen lang, eikithopiu hen lang. Ban le lhagao, tzaddikim ho lhagao jong eiho eikithopi diuvin Pathen in, i Pathen thu seidoh jal u le i Torah jil jal uvin Pathen in phatthei eibohpi tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen.